Aksak'ta Süyye kadın benim atayım da olatayım da büyüse ulaysı buldular. Halkının bunları talantlı ve batır da o. Zamanında yalanında Fransızlarla faydalar kırganlar. Hay kadın afarin diken.
Еңеу күні келді. Әбізің атай. Хаман қайтманы. Қайтқан имеш дейіп, түсті көрдік. Үнді ол хаман қайтманы. Аслық ине. Сәғәтті ғына қалды. Ол сәғәтті әсәй хатманы. Ол сәғәтті әсәй алып біліп қойды. Баш осына біздің жатқанда тік-тік, тік-тік типті жүрек. Кесін, түнін, таңдар атқанда ағылдаттар қайтты. Қойы болып, қойы аяқып, қатта бейіштілер ағас аяқынан. Тық-тық келіп, еңеу тойында. Тік-тік типті ата жүрегі. Тик жүрегі біздің жүректі. Типті жүрек. Біз атайып өсіп жүректі. Көріменің мейіне атайымды. Көріменің ме апай атайымды. Мүғресі апай, ұсылсы апай. Көріменің ме етіне атайымды. Yok, көрменім, қайтыр әлі, қайтыр денелер. Тек көздері шиклі инелер. Тек көздері яшілі инелер. Көздері атай қайтмағанға қас ғайыплі инелер. Қайтыр әлі, қайтыр денелер. Йондоздарын алып берділер. Бақсамызды үріп берділер. Хыңар қолымынан өйділер. Шәп кіші ине еғіфі тенілер. Бұлындарды көмәп майдың нәфис гүліне еңеу күні балтып келді. Туған еліме еңеу үдінің үді бейт, келмәні ерге, оны яқылап қақармандар күрешті берге. Атай, ұлытайдар яуға, еңеу яуланы, фашистарды дөміктіріп, елді данланы, мәңгілік дан теген көіп, батыр халқыма, май қояшынды нұрланып, байрақ талпына.
йылылык, яктылык. Гаилә ул дуслык, татулык, яхшылык. Гаилә ул шатлык, бердәмлек, туганлык. Гаилә ул хезмәт, уңганлык, булганлык. Гаилә ул бәхет, хыял һәм мөхәббәт. Гаилә ул яшәеш, шәфкать һәм мәрхәмәт. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Барыгызды ла 12-нче Актерма кала конкурсының гала концертында күрүебезгә шатбыз һәм ихлас тәбрикләйбез. Конкурсыбыз Башкортстан башлыгы указы буенча игълан ителгән зур һәм тату гаилә елына арнала. Бүген ошо күркәм залда конкурсның хайлап алу турында сыгыш яһаган һәм уларны баһалаган жюри ағзалары йыелды. Уларны тәбрикләү көне лицейбыз директоры Гөлчән Әфәнигадана бирелә. Хәерле көн, һаумыһығыҙ, мәдәниәтте, сәнғәтте, илебеҙҙе һөйөүселәр, шул киләсәк буынды тәрбиәләүселәр, үҙҙәренең фиҙаҡәр хеҙмәте менән, халҡыбыҙға тоғро хеҙмәте менән алдан юл ярып барыусылар. Бөгөн беҙҙең лицейыбыҙҙа тантана, бөгөн беҙҙең лицейыбыҙҙа ҙур байрам. Бында сәнғәт, юғары кимәлдәге сәнғәт тантана итә. Һәм ошо байрамды ойоштырып, ошо байрамда ҡатнашып, шатлык менән бүлешеп, килеүселәргә барыһына ла рәхмәт. Иң тәү сиратта беҙҙең бөтә конкурсанттарыбыҙҙы әҙерләгән ҡалабыҙҙың уҡытыусыларына, тәрбиәселәренә һәм балаларын ошо юҫыҡта тәрбиәләүгә ҙур көс һалған, тамырҙарын нығытып торған ата-әсәйҙәргә һәм әлбиттә ошо матур сараны килеп һайлап алыу турында һәр бер баланың сығышына иғтибар итеп, уға үҙенең кәңәшен биреп, уға үҙенең йөрәк йылыһын биргән жюри ағзаларына бик ҙур рәхмәт. Бөгөнгө байрам 12-нче тапҡыр үткәрелә һәм беҙҙең маҡсатыбыҙ һәр ваҡыт билдәле ине. Ошо 3-нче Башҡорт лицей-интернатында балалар өсөн аралашыу мөхите булдырайыҡ дип уйланыҡ. Ошонда балалар ҡанаттарын нығытһындар. Башҡорт телен һәйбәт белгән балалар үҙара аралашһын. Башҡорт телен һәм мәҙәниәтен хөрмәт иткән балалар үҙҙәренең күңеленә яуап бирерҙә яуапты ошонда эҙләһен. Бер-береһе менән аралашып, дуҫлашып йәшәһендәр дип уйланы. Һәм ошо майҙансыҡ беҙҙең ҡошсоҡтарыбыҙға ҡанаттарын нығытыу өсөн бер осоп китә торған бер осош майҙаны булһын дип иҫәпләнек. Һәм быны 3-нче Башҡорт лицей-интернаты коллективы үҙенең ҙур һәм мөһим бурысы дип иҫәпләй. Һәм мин бик шатмын ошо ҙур коллектив менән бергә 12-нче тапҡыр беҙ ошонда йыйылғаныбыҙға. Һәм әлбиттә, элекке йылдарҙағы конкурсанттарҙы иҫәпкә алһаҡ, иҫкә алһаҡ, улар бик күп. Бөгөнгө көндә Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт драма театрының йәш кенә танылған актрисаһы Айым Сөләймәнова, хәҙерге ваҡытта сәнғәт училищеһын тамамлап, институтта магистратурала уҡып йөрөгән һәм төрлө музыка ҡоралдарында уйнаған, ҡылҡыуҙы өйрәнгән Нурия Сөләймәнова, шулай уҡ мәҙәниәт колледжын тамамлап Өфөлә хәҙерге ваҡытта балаларға үҙе йырларға өйрәткән Камила Фазылова һәм башҡалар бик күптәр. Бына беренсе лицейҙан ҡыҙҙар килеп йырлайҙар ине, Кристина менән Рената. Аңлауымса, Кристина ул хәҙерге ваҡытта Мариана ансамблендә йырлап йөрөй. Яңғылышмаһам. Бына ошонда бит егеттәр, ҡыҙҙар ҡанаттарын нығытып сығалар һәм үҙҙәренә үҙҙәре ышанып, башҡа юҫыҡта ла уңышлы сығыштарын дауам итәләр. Һәм ошо байрам менән тағы ла бер тапҡыр ҡотлап, бөтәгеҙгә лә иҫәнлек, һаулыҡ, ижади уңыштар теләп ҡалам. Һәм бер сыҡҡанда видеоконкурстарҙа һәм инсценировкалар беҙ сәхнәләштереүгә әҙерләгән мәктәптәрҙе саҡырып, матур ғына бер методик ҡулланма бүләк итәһем килә. Сибайҙағы коллегабыҙ Әлисә Әлдерханова
ның серле хандык дигән китабында бик күп мәктәп байрамдары һәм ошо байрамдарга йырлар, уларның фонограммалары яздырылган. Һәм мин 7-нче, 11-нче, 23-нче, 29-нче һәм 3-нче гимназияның укытучыларын ошында сакырып, чөнки улар ошо видео конкурска һәм сәхнәләштерелгән тамашага балалар әзерләнә, ошо бүләкләрне тапшырган килә. Рәхим итегез, 7-нче, 11-нче, 23-нче, 29-нче мәктәп һәм 3-нче гимназия. Вокал юнәлешендә еңүчеләрне бүләкләү өчен сәхнә түренә баһалама ағзалары Гыйльманова Мәликә Нәҗип кызын, Гришаева Светлана Александровнаны сакырабыз. Всем добрый день. Так, ну вы как члены жюри вокального конкурса сначала хотели бы сказать большое спасибо всем участникам. Спасибо вам за сохранение традиций, которые вот поселились в этой гимназии, в этом лицее. Поэтому, ребята, так держать. Видите, сегодня даже погода улыбнулась вам, потому что и весна, потому что в преддверии 9 мая, ну и потому что красивые традиции сохраняются в нашей республике. С праздником вас! Здравствуйте. Добрый день. Слышите меня, да? Я вас тоже поздравляю с весной и с этим прекрасным праздником. Ребята, спасибо большое. Спасибо, что вы развиваете свою национальную культуру. Мы очень рады этому. Вот так. Учитесь музыке, учитесь петь, учитесь танцевать. Это всегда нужно. Это развивает вас. Наряду с точными науками развивает точно. Поверьте мне, пожалуйста, занимайтесь музыкой. Вот мы сидели сейчас, любовались, маленькая девочка, такая ритмичная. Так она не просто делает движение, она танцует уже. Вот. Уже слезы даже у нас. Так любовались. Вот. И поздравляю еще раз всех. Желаю, чтобы вы были удачливыми, здоровыми. Так держать. Эстрада юнәлешендә урын алусы укучыларны сәхнәгә сакырабыз, грамоталарны алган сәхнәгә килеп торабыз. Шулай итеп. Яшь патриот номинациясы менән Хисамиев Данис 26-нчы мәктәп укучысы бүләкләнә. Данис әйтә сәхнәгә. Яшь юндур номинациясы Даминева Захида 6-нчы гимназия. Ümit номинация Ханафина Нәргизә, Куликов исемендәге 1-нче лицей. Ümit номинациясында Галиева Әдилә, 1-нче мәктәп. Яшь патриот номинация Гаврилов Владимир, 6-нчы гимназия. Музыкага хыю номинациясы Ильясова Гүлгүдүм, Жәлкей Баев исемендәге 3-нчы гимназия. Тырышлык өчен номинациясы Баширова Зарина, 34-нчы мәктәп. Оялышып ултырмагыз, сәхнәгә сыгабыз.
Ümit номинацияһы Нагаева Мәликә, беренче гимназия. Музыкага һөю номинацияһы Әминева Илиза, икенче лицей-интернат. Икенче дәрәҗә диплом менән Петрова Дарья, Гайдар исемендәге Пионерлар һарае, тәрбияләнүчесе. Икенче дәрәҗә диплом Галиева Алхау, беренче гимназия. Беренче дәрәҗә диплом Вахитов Ансар, СВР Надежда. Беренче дәрәҗә диплом Газизова Алина, 23-нче мәктәп. Üçüncü дәрәҗә лауреаты Мухаммедвалиева Арина, СВР Надежда. Икенче дәрәҗә лауреаты Становова Радмила, СВР Надежда. Беренче дәрәҗә лауреаты Үтәгәнов Рамазан, 32-нче мәктәп. Һәм беренче дәрәҗә лауреаты Витколова Розалия, 3-нче лицей. Хәзер халык йырдарын оста башкаручыларны котлайбыз. Светлана Александровна һинең менән музыкага һөю номинацияһын лайык Газизова Милена, Куликов исемендәге беренче лицейы. Шулай диплом, икенче дәрәҗә диплом менән Шагиева Амина, Куликов исемендәге беренче ханлы лицей. Беренче дәрәҗә диплом менән Хабибуллина Арина, 3-нче гимназия, Җәлил Киевбай исемендәге. 3-нче дәрәҗә лауреат Мухаммедьянов Әмин, 23-нче мәктәп. Икенче дәрәҗә лауреат Юмагулова Даяна, Гайдар исемендәге Пионерлар һарае. Беренче дәрәҗә лауреат ул да булһа безнең Субхангулов Аскар, Башкорт лицей интернаты, 3-нче ханлы Башкорт лицей интернаты. Ну, уважаемые сегодня гости праздника, вы видите, что много призеров, много участников, но и, конечно, вокалисты где, которые здесь не присутствуют? Они на своих площадках выступают или готовятся к 9 мая. Так что всех приветствуем. Это небольшая Толика на сцене, Толика, да? Хәзер 29-нчы мәктәп ансамбле бүләкләнә. Рәхим итегез. Кемдер килгән барыбызга сәхнәгә сыгылып торалар.
Kıyıllık Üsün nominatsiyasında Beleke Yunduzlar Ansambli бүләкләнә. 26-сы мәктәп. Ümit номинациясында Урал ансамблі бүләкләнә. Җәлил Кәйекбаев исемендәге 3-нче гимназия. Üçüncü дәрәҗә диплом менән Оспон вокал ансамблі бүләкләнә. 2-нче мәктәп. Üçüncü дәрәҗә диплом менән Йондосов ансамбле. Üçüncü дәрәҗә диплом менән Дуслык ансамбле бүләкләнә. Җәлил Кәйекбаев исемендәге 3-нче гимназия. Икенче дәрәҗә диплом менән Сулпан вокал ансамбле бүләкләнә. 23-нче мәктәп. Беренче дәрәҗә диплом менән Рух вокал ансамбле бүләкләнә. 23-нче мәктәп. Тәбрик, кызлар, егетләр, тапшырсына. Üçüncü дәрәҗә лауреаты исеменнән Дуслык ансамбле бүләкләнә. 32-нче мәктәп. Сәхнәгә куймай. Икенче дәрәҗә лауреат исеменнән Ярче студияга бүләкләнә. Гайдар исемендәге пионерлар һарае. Һәм беренче дәрәҗә лауреат исеменнән Ихлас вокал ансамбле бүләкләнә. 23-нче мәктәп. Котлайлар. Ер халык күңеленең көргөһе. Халкыбыз ни кисергән, йырларында шул тарих сагылган. Халкыбыз тарихы кендеген киткән туган ел төшенсәһе мәңге бергә. Юлдар үтә-үтә, яуган
дәрігім хай. Нуғайба қайлим зилар нуғайба. Нуғайба қайлим зилар әй-әй. Yağız düşmanlarına karşı varan, haklarısın doğan illerin kim hay. Nuğayba halim ziler nuğayba. Nuğayba halim ziler ey ey. Urmandağına yollar öte Sabahda kaydırma öte kim hay. Nuğayba halim ziler nuğayba. Nuğayba halim ziler ey ey. Aşağınдар böte keygen dağdan. Dınız durmuşlarga yigedegim hay. Nuğayba halim ziler nuğayba. Nuğayba halim ziler ey ey lö. Urmandağına yollar öte Yauğa gide başkurt dilleri kim hay. Nuğayba halim ziler nuğayba. Nuğayba halim ziler ey ey lö. Музыка коралларында уйнау юнәлеше еңгезләрен тәбрикләү өчен сәхнә түренә баһалама ағзалары Абдуллин Динар Уразай улын, Серебрякова Рәмзә Кашиф кызын сакырабыз. Добрый день, уважаемые участники, гости, руководители этого конкурса. Этот конкурс очень замечательный. Я всем желаю, чтобы вот этот конкурс, он всегда имел продолжение в своих традициях. И число участников с каждым годом увеличивалось, качество то же самое. Очень замечательный конкурс, я который вот как бы присутствую на этом конкурсе, и всегда очень мне приятно видеть, как дети занимаются на инструментах. И хотелось бы, потому что любое искусство, пусть это будет живопись, это или музыкальное искусство, или театральное, оно всегда вдохновляет и окрыляет. Всем я вам желаю крепкого здоровья и творческого долголетия. Хәерле көн барлык катнашучыларга кайнар сәлам. Менә ошо конкурстың кимәле елдан ел үсәде һәм дөрес булып әйткән килә. Катнашучылар да күбәя ел һайын һәм дә төрле коралларда уйнасалар елда күбәя. Әлбәттә үзегезнең репертуарыгызны елда үстерергә тырышыгыз, башка халык көйләрен өйрәнергә тырышыгыз һәм дә заявкалар биргәндә әлбәттә дөрес итеп язып һәм дә үзегезне горур тотып, ошо катнашырга тырышыгыз, дәртегез үлмәһен, бүрелмәһен. Безгә алкышлар. Яш музыканттарны котлайбыз. Музыкага хыяу номинациясына лайык Валитова Руфина, 20 мәктәп. Өченче дәрәҗә диплом менән бүләкләнә
Мөхәммәдьянов Арслан, 1-нче гимназия. 3-нче дәрәҗә диплом менән Иргалина Юлия, 20-нче мәктәп. Укучысы. 3-нче дәрәҗә диплом менән Дәүләтбаев Данис, 29-нчы мәктәп. 2-нче дәрәҗә диплом менән Каипов Арслан, Кәримов Денислам, 3-нче Башкорт лицей интернаты укучылары. Икенче дәрәҗә диплом менән Ангелар коллективы, 23-нче мәктәп. Сәхнә түренә чакырабыз. Икенче дәрәҗә диплом менән Старицын Илья, 5-нче гимназия укучысы. Икенче дәрәҗә диплом менән Валитова Сафина, 20-нче мәктәп укучысы. Беренче дәрәҗә диплом менән Кулбаева Илнара, 11-нче мәктәп укучысы. Беренче дәрәҗә диплом менән Блок София, 1-нче гимназия укучысы. Беренче дәрәҗә диплом менән Мукминов Айгизәр, 16-нчы мәктәп укучысы. Сәхнә түренә чакырабыз. Бәләкәй Курайсы белән. 3-нче дәрәҗә лауреаты ул да булса Сайфуллин Искәндәр, 23-нче мәктәп. Икенче дәрәҗә лауреаты 3-нче Ханлы Башкорт лицей интернаты укучысы Акчурин Даниэль бүләкләнә. 1-нче дәрәҗә лауреат булып, ул да Курайстар ансамбле, Куштау Курайстар ансамбле 3-нче Ханлы Башкорт лицей интернаты укучылары Котлаев. Курайсылар сәхнә түренә. Конкурсыбыздың театраль сәхнәләштерү нәфис курс ботағы юнәлештәре еңеүчеләрен бүләкләү өчен сәхнә түренә Абдрахманова Халида Хайдарахман кызы, Шәмихолова Гүзәл Ямил кызы, Хөсәенова Роза Бил кызын чакырабыз. Рәхим итегез. Һаумыгыз, башкорт телендә һөйләшәм, башкорт телендә. Сөнки минең яшәү тамырларым башкорт ерендә.
Эй матур да, бай да, наҙлы ла, көслө лә һин башҡорт телем. Тәүге тапҡыр әсәй тип өндәштем һиңә телем. Яратамын һине телем, мәңге йәшә башҡорт телем. Спасибо. Во-первых, добрый день всем участникам этого конкурса. Хочется поблагодарить, конечно, прежде всего организаторов этого конкурса. Молодцы! Вы столько делаете для того, чтобы у нас в Башкирии башкирский язык был жив, чтобы традиции не забывались, чтобы та атмосфера, которая вот хранится в этом учебном заведении, чтобы она была, конечно же, на всю Башкирию. Хотелось бы вот это вот продлить как можно больше, как можно дольше. И огромное-огромное спасибо участникам этого праздника, потому что вы делаете традиции, вы их сохраняете, вы их сберегаете, и вы их продолжаете в своем творчестве, в своих каких-то музыкальных, театральных и других номинациях. Спасибо вам огромное. Я присоединяюсь ко всем пожеланиям, которые здесь сегодня звучали. Пусть живет Ак-Тербе, пусть живет ваш конкурс, пусть открываются новые звездочки, талантливые, способные, потому что вы будущее нашего башкирского народа, нашего искусства, скажем. Молодцы, вперед, новых вам творческих свершений, новых побед, новых высот. Театраль коллективтарды бүләкләйді. Шулай итеп, 3-нче дәрәҗә диплом менән 3-нче Башкорт лицей интернатының театраль коллективы бүләкләнә. Рәхим итегез. Икенче дәрәҗә дипломына 29-нчы мәктәптең театраль коллективы бүләкләнә. Әйдәгез алкышлайык. Кайорак яңа тарафта егетләр. Беренче дәрәҗә диплом менән Акбуда театраль коллективы бүләкләнә. 3-нче Башкорт лицей интернаты. Егетләр әйдәгез. Әйдәгез алкышлайык, матур итеп фотога төшеп алайык. Хәзер бәтелең менән нәфис худ осталарын котлап китәйек. Хәйоллык өсөн номинацияһы Ишбаев Арсен 29-нчы мәктәп укучысы сакрабыз сәхнә түренә. Туган телгә һөю номинациясына лаек Кашапов Рәлис 26-нчы мәктәп. Сагыл башкаручысы Кадыров Рәмил 17-нчы мәктәп сәхнә түренә сакрабыз. Өмет номинацияһы менән бүләкләнә Әхмәтиянов Султан 1-нче гимназия укучысы. Туган телгә һөю номинацияһы Көмешбаев Аскар 4-нче мәктәп укучысы. Туган телгә һөю номинацияһы Йосыпова Назгөл 9-нчы мәктәп укучысы бүләкләнә. Сәхнә түренә Назгөл. Туган телгә һөю номинацияһы менән Шарафутдинов Денис бүләкләнә. 3-нче Ханлы Башкорт лицей интернаты укучысы. Туган телгә һөю номинацияһы менән Азигулова Камила 20-нче мәктәп укучысы. Сакрабыз сәхнәгә. Шулай ук туган илгә һөю номинацияһы менән Гыйльманов Камил
Башкорт лицей интернаты укучысы. Яш патриот номинациясы менен Гаипов Муртаза, 3-нче ханлы Башкорт лицей интернаты укучысы. Артистизм өчен Каримова Алсу, 5-нче гимназия укучысы. Розалия Хәлгәзов рәхмәт. Хәзер Халида Файзрахмановна хәленнән дипломат лауреаттары булды. 3-нче ханлы 3-нче дәрәҗә диплом белән Хасанов Данияр Досакрабы сәхнә түренә 6-нчы гимназия. 3-нче дәрәҗә диплом белән Чаглаян Сату 5-нче ханлы гимназия укучысын сакрабы. 2-нче дәрәҗә диплом белән Котсугакова Розалина 3-нче ханлы Башкорт гимназия укучысы. 2-нче дәрәҗәле диплом менән, 2-нче дәрәҗә дипломы менән Хисматуллина Алина 1-нче мәктәп укучысы. Алина Динсакрава сәхнә түренә. 2-нче дәрәҗә диплом менән әдәби композиция белән чыгыш яһаган 32-нче мәктәп укучыларын сакрабыз. 1-нче дәрәҗә диплом менән Котлубаева Ралина, Ямилова Риана сакрабыз 23-нче мәктәп. 1-нче дәрәҗә диплом менән Назметдинова Ангелина 10-нчы мәктәп укучысы. 1-нче дәрәҗә диплом менән Урал Таһиров Урал 3-нче ханлы Башкорт гимназия укучысы. 3-нче дәрәҗә лауреаты ул да булса Умергалина Эльвина 32-нче мәктәп. 3-нче дәрәҗә лауреаты Көмешбаев Илнар 3-нче ханлы Башкорт лицей интернаты укучысы. 2-нче дәрәҗә лауреаты Аллабердин Булат 23-нче мәктәп укучысы. 2-нче дәрәҗә лауреат Галимова Амаль 1-нче гимназия укучысы. 1-нче дәрәҗә лауреаты Кадырбеков Урал 3-нче ханлы Башкорт гимназия укучысы. Һәм дә 1-нче дәрәҗә лауреаты ул Садыкова Розалина 21-нче мәктәп сәхнә түренә сакрабыз Розалина. Хөрмәтле балалар, бына шигырь һөйләгәндә без хәзер бик ихлас тыңланык. Шуңа күрә барлык оештыручыларга зур рәхмәт. Өйдә һеҙҙе йортоғоҙға, атай-әсәйҙәрегеҙгә, өләсәй-олатайҙарығыҙға ҡайтҡанда каникулда өйрәткән уларға рәхмәт. Һәм дә инде иң ҙур рәхмәтемде уҡытыусыларға һәм һеҙгә әйтәм. Шул тиклем матур итеп шиғырҙар һөйләнегеҙ. Мына ошолай күмәк итеп баҫып, кемдер икешәр, берешәр ҙә һөйләнегеҙ. Ә мына араһыҙҙа малайҙарҙың һөйләүе һәм һеҙҙең арала бит шиғыр яҙған да булды. Исемен оноттом инде ул баланың. Шуңа күрә артабанда балалар үҙ телегеҙҙе белегеҙ. Башҡортостанда йәшәй биргән ҡайҙа барһаң да үҙ илең, үҙ телең һәр ваҡыт кәрәк. Шуңа күрә һеҙҙең артабанда бына мин яңы 9-нчы класста уҡығанда кесе улыбыҙ
Bizden büyük şairimiz Mustay Kerim'in kızı Elfiye Mustafiyevna Manastrashkayna. Ol şu vaqtda ýetdi balalarga. Sizin aragızda jurnalistler sıkmahagda kişi bulup kalıdı. Çünkü buna şiir o köngülden kile. Şunu her vaqtda koyda barhagda. Nide professiya haylahagda şiirlerde özümüzün dilimizde ýatlagıp, hüýlegip, toratygyp, üretigip, gururlanyp ýaşagyp. Meňe rahmet sizge. Sebetten Okkala Medeniyet Sarayı'nın Vakıfta Şiiriyet Klubu oqsalary her yeteksiz bulara sizge men koy hebirlerinizge gine buna beygi bular biti deyme. Şuna göre hez barıgıda ýeňosizler. Tilde bilgen kişi mende ýeňir diýler. Hez barıgıda ýeňosizler. Sizge şu alkışlardy gülegi diýgen. Ende konkursda şol aýyrmagy bar dediler ki olda bargandarga beden bulak. İň uzun bulak balalar kitap. Şu kitapta ödünüp okup sığırda, hengligizge, kustığırga, dusığırga, ota esegizge, tuğanlarıgızga biregi yaraymy? Şu okugan kitaplar mına Gülnur Yakupovanың Башкортстан Ruhum Kiblahy menen Rozalina Sadıkovaga bereýmeli. Ýagylışgala mına jüri agzalar eýtmekler kayı bolgan ýigitimiz bar. Budan gametem hoňurakdagyla hülerini dip kawşap kalmagy kiri sykdy, tagyla hüleni. Şuňa men selamlaýym goýaşdy diýen gülekde bireýgele Rafael Salihdy. Mana şuňa Yaşahın talebi uzun balalar kilesek bular kulunda. Min rahmet. Niyaz, hin şiir ýazyp garaganym barmy? Elbette bar. Tuğan yer turahında. Eýe, her bir kişi mogaýyn iň täwde köňülde iň ýakyn düşünseler, tuğan ýagy, gaýlehe turaganda ýazalyr. Tap şulay dostum. Taş bulattan kile meniň tilim, mämürýele tuğan täwgi öni. Hüngü syňy işitile onda, heňip kalgan kuga untdy dilim. Yaňgaragan ul ýurtky saglaganda, ýerlerden yskan uk bulup, siltip sykkan biýe ýelinden, seslerden tamgan kut bulup, kılıç bulup kından yarılgan ul. Yal kilgende tuğan yerime, ul algıgan kuray muny bulup, Күтәрелеп Урал үренә. Үртәгәндәр уны һәм аткандар, менәрләгән авыл көненән. Үтерелеп кабак атылып сыккан бишектәге сабый теленән. Ата-бабаларның аманаты, тере рухы башкорт теле ул. Халкыбызның асыл хазинасы, милләтемнең изге түле ул.
Aldınlar uğramında Hurmaklar kalan miken Özüm yerekte bulganda Gönlümdeyken Kalkıp derin sevdim Kesinlikle miken Özüm yerekte bulganda Gönlümdeyken Kalkıp derin sevdim Kesinlikle miken Tutuş bağlagan miken Aldın kışın bugün elim Bir gerek bağlamam miken Ay buram miken Tutuş bağlagan miken Aldın kışın bugün elim Bir gerek bağlamam miken Özüm yerekte bulganda Gönlümdeyken Kalkıp derin sevdim Kesinlikle miken Özüm yerekte bulganda Gönlümdeyken Kalkıp derin sevdim Kesinlikle miken Meryem dizgen kaçma ola tekkelerin gırtlakta Niler güle bir yegende karala gümüş alta Ekdillerimle uzun aralandı tapkandı Gümlergine yine kara bir yürekle yalandı Düşlerinde tutmalarım müdürge eğlengende Ülleseyin güyüm güyle gümüşte gelir tenge Ekdillerimle uzun aralandı tapkandı Gümlergine yine kara bir yürekle yalandı Subhanallah dolunuma dürüp güzel değmeden Meygat kaşın kıyfılsın ay korkuttu güldüymeden Şehirlerinde uzun aralandı tamamdı Kimler gelen yine kara bir yürekle yanmadı İnsi benim kılır ayım siktirdim kızlarına Baygır vahim büyügende siktirgin kulağına Şehirlerinde uzun aralandı tamamdı Kimler gelen yine kara bir yürekle yanmadı
кадерлі қонақтар, оқытушылар һәм катнашучылар. Бүген мине Раил Раисович Кутман белән котлағым килә. Һәм әйткем килә, бұл сәхнәгә сыгу үзе бер зур еңү. Шуңа инде урын булгала һәрберегезне еңү менән котлайм. Беҙҙе ҡыуандырып, һәр ваҡыт шулай итеп дәртле, рухлы булып ҡалығыҙ. Һәрберегеҙгә ҙур рәхмәт. Яңғыҙ бейеүселәрҙе сәхнә түренә саҡырабыҙ. 3-нче дәрәжә диплом менән Нурушева Даяна бүләкләнә 20-нсе мәктәп. 3-нче дәрәжә диплом менән Мужипова Карина бүләкләнә. Лицей-интернат, 2-нче лицей-интернат. Икенче дәрәжә диплом менән Мусин Динар бүләкләнә. 23-нче мәктәп. Икенче дәрәжә диплом менән Нуриәхмәтова Анита бүләкләнә. ЦВР Надежда. Икенче дәрәжә диплом менән Фәткуллина Риана бүләкләнә. Җәлил Кейбаев исемендәге 3-нче гимназия. Беренче дәрәҗәле диплом Мансуров Айбулатта. Җәлил Кейбаев исемендәге 3-нче гимназия. Беренче дәрәҗә диплом менән Таһирова Арина бүләкләнә. 7-нче мәктәп. Беренче дәрәҗә диплом менән Вахитова Алтынай бүләкләнә. 12-нче лицей. Üçüncü dərəcə laureatı исеменә Садыкова Розалина. 21-нче мәктәп. Üçüncü dərəcə laureatı исеменә Скорнякова Камила бүләкләнә. Секин исемендәге 3-нче лицей. Üçüncü dərəcə laureatı Күсербаева Алтынай, 20-нче мәктәп. Икенче дәрәҗә laureatı Хөсәйенов Азат, Җәлил Кейбаев исемендәге 3-нче гимназия. Икенче дәрәҗә laureatı Гидиятуллина Арина, 11-нче мәктәп. Беренче дәрәҗә laureat исеменә Уразаева Элина. 34-нче мәктәп бүләкләнә. Беренче дәрәҗә laureаты исеменә Фатеева Ильяна. 23-нче мәктәп. Һәм Гран-при Даутова Айлинова, Җәлил Кейбаев исемендәге 3-нче гимназия. Лена Раиловна хәзер ансамбльләрдә, бейеү ансамбльләрен катлап китә. Беренче дәрәҗә диплом менән Ишмуратова Азалия, Ишмуратова Сафина, 32-нче мәктәп укучылары саклабыз. Беренче дәрәҗә лауреаты Гармония ансамбле, 3-нче Ханлык Җәлил Кейбаев исемендәге башкорт гимназияһы. Беренче дәрәҗә лауреаты Дуэт Әхирәттәр 7-нче мәктәп укучылары Ева һәм Зоя Вороновалар һәддә сәхнә түренә саклабыз. Һәм дә Гран-при Ирәндек ансамблендә 3-нче Ханлы башкорт лицей-интернаты укучылары һәддә сәхнәгә саклабыз.
Гаилә, укыз тупласы нур, яугақ тип билдәләй Рәшит Әхтәри. Тайфур Сәгыйтов гәйләне гөл үстерә торган һавытка оҡшатҡан. Гөлдө гел генә ҡарап, ҡурсалап тормаһаң, уға йә ҡырау төшә, йә күҙ тейә, тип киҫәткән. Конкурсыбының видеолар буйынса йүнәлеше тап үҙебеҙҙең ғаиләләр тураһында төшөрөлгән яҙмалар булырға тейеш ине. Был йүнәлештә барлығы 6 конкурстан ҡатнашты. Егүселәрҙе тәбрикләү өсөн баһалама ағзалары Ишбулдина Гүзәл Әхсән ҡыҙын, Туҡтаров Фәнзил Илһам улын, Йосопова Гүзәл Илдус ҡыҙын саҡырабыҙ. Хәйерле көн, хөрмәтле ҡатнашыусылар, ойоштороусылар, әҙерләүселәр, тип әйткем килә. Бик ҙур, бик шундай дөрөҫөн әйткәндә ауыр эш башҡарағыҙ. Һеҙгә шуның өсөн ҙур рәхмәт. Ысынлап шул тиклем һоҡланып ҡарап ултырҙым. Шул тиклем матур балалар, шул тиклем талантлы балалар. Барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Ҡатнашыусыларға, ойоштороусыларға һәм әлбиттә ошо балаларҙы әҙерләүселәрҙең барыһына ла ҙур рәхмәт. Шулай итеп, видео конкурс йүнәлешендә ҡатнашыусыларҙы бүләкләйҙек. Беренсе дәрәжә диплом менән Ҡотлоғәлләмова Азалия бүләкләнә. 11-нсе мәктәп. Беренсе дәрәжә диплом менән Тимерғәлиева Лилия бүләкләнә. 7-нсе мәктәп. Өсөнсө дәрәжә лауреат исеменә Хужа Ахмәтова Айсел, Хужа Ахмәтова Сафина бүләкләнә. Жәлил Кейбаев исемендәге 3-нче гимназия. Икенче дәрәжә лауреат исеменә Сәйфуллин Вадим. 3-нче Башҡорт лицей интернаты уҡыусыһы. Беренсе дәрәжә лауреаты Дилманов Эмир. 23-нче мәктәп. Һәм беренсе дәрәжә лауреаты Дәүләтҡолов Закир. 3-нче Башҡорт лицей интернаты. Йыл һайын саҡырыуыбыҙҙы кире ҡаҡмай, лицейыбыҙға килеп, ҙур теләк менән балаларҙың һәр сығышын күңеленән үткәреп, улар өсөн борсолоп, ҡыуанып, ғәзел баһалап, ҙур эш башҡарған баһалама ағзаларын тағы ла бер сәхнәгә түренә алҡышлап саҡырайыҡ. Бына улар Абдулҡадир Инан исемендәге Башҡорт татар әҙәбиәте үҙәге мөдире Ишбулдина Гүзәл Әхсән ҡыҙы, Стәрлетамаҡ ҡала Мәҙәниәт һарайының методик бүлек мөдире Абдрахманова Хәлиҙә Фәйзрахман ҡыҙы, Республика мәҙәниәт һәм сәнғәт колледжы уҡытыусылары Ғилманова Мәликә Нәжип ҡыҙы, Серебрякова Рәмзиә Кәшиф ҡыҙы, Гришаева Светлана Александровна, Шамиғолова Гүзәл Йәмил ҡыҙы, Хөсәйәнова Гүзәл Бил ҡыҙы, Стәрлетамаҡ дәүләт театр-концерты берләшмәһе артистары Лоҡманов Раил Рәис улы, Идрисова Танһылыу Рафаил ҡыҙы, Иштанов Айдар Мирзаһит улы, Абдуллин Динар Уразай улы. Хәйерле көн. 12-нче Аҡтирмә ҡала фестиваленең баһалама ағзаһы составында әүҙем ҡатнашҡанығыҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ һәм һеҙгә рәхмәт хаттары тапшырып китергә рөхсәт итегеҙ. Ишбулдина Гүзәл Әхсән ҡыҙы. Хәлиҙә Фәйзрахман ҡыҙы. Ғилманова Мәликә Нәжип ҡыҙы. Йыл-һайын беҙҙе ҡайтмай ҙа ул. Беҙҙең менән бергә йәшәй. Рәмзиә Кәшиф ҡыҙы. Һеҙҙе беҙҙең командабыҙға алып китте. 5-нче йыл беҙҙең эшләй. Һеҙгә ҙур рәхмәт.
Светлана Александровна, шулай ук несәнсе ел уже һәрбер шылтыратуга кабул итеп, вам огромное башкортса аңлай да, һөйләшә дә ул. Светлана Александровна. Рәхмәт һеҙгә. Гүзәл Ямил ҡыҙы. Һеҙгә ҙур рәхмәтебеҙҙе. Һәм дә Хөсәйенова Роза Бил ҡыҙы. Һеҙгә ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Ашаған да бөтә, көйгән туда, һай, тыныс тормаштарға не етә, тип йырыла Ныгайбәк йырында. Илебез тыныс, ғаиләбез имен булһын. Ишбаев Ленар башҡарыуындағы Кейек ҡал йылдары йыры менән тамашабыҙҙы тамамлайбыҙ. Башҡорт моңо йәшәһен, бейеүе ут сәсрәтһен, ҡурайы бер ҡасан да тынмаһын. Актирмә 2026. Һаумы, Актирмә 2027. Итән һау күрешкәнгә тиклем